Tini borang besar bisi o pajak purbaga thalanggal lama rong ya borang asomja tui sung kok salani pajak ini sini murgi rok bai yang okra sakra rok bai pai tongo lama borang ni ব্যক্তিগত ভাবে borok lama tangi tongo hingga borang ni jini kuno sakra pai borok lama rong maya BJP phaibu maya CPN phaibu maya tipra mata IMB te joto sarkar phaibu maya ba bot borang nai tong yang tong po khnamani chung 11 poribar 11 poribar mata tong phosung saimaka borang kuno sarkar phona ya an bagai chung ta kok salai nyai teman bagi borang ni lama rok ya tui rok maya awan bagai chung tak soi nyai sini buku rong na hambai nang kaise sun teman bagai nang lama rok ya apna sama CPN phaibu Congress phaibu BJP phaibu hangga dabarok phaibu hangga diplomata phaibu jong tago haino hai bolong bisao kalai tong kha lama jibonata hamya jong rugi sugang khalai bo lama balte se borok thoi thango haiga jong बहुत nai kha bosor joto sarkar se phaiga jong tai je sarkar phaita बहुत liya jona se nai liya ga jong tai बहुत liya jong hai tong nai borang ni kok ta khlai ma ka kobi kubuni borok jeta sarkar phaibu बहुत boriya po hai boriya po amru je sarkar tong rong na CPN nung tuang bi ama बहुत roi sa je jong mon kono sujug subida semaya ga jong khlai tamala mairong kisa pai khlaibo nong no bebag ma khorok tam rujoi ma tolai jon kisa ka bego hangka toine bu kono subida koroi sana ne nongane rakai chana bo kono subida koroi gari ne bu subida koroi jong bahai ka tong na ra kono sarkar se sono mokol kona baisa snaiya जों सरकार जुनो नाया हायसि ge ol amale narong ni sarkar hoite re tangrema lan ne jige jini hoite tangrema ne kholoi ma tanglai kha Personal. subida jong simi phano saya kali nang ya kali khlai ke bol phalewa phalei punto jong amo lamana haka ba khlai na lai snai jong lai sara bosor bikhra sa borok jolo sob samai poja tei ma himnai noi jong public nok pati rang khagai jong amna tang do jatei phai tar lai khana ma khana parani kok rok nai borang no obo tangmani lama rok tangmani ke borang ni tokore borang ni ko dojar tu yakhan borang ni jini rang borok tangri tongo mor ni jini rang de borok tongo borok ko parani poti pesrok tongo ni jini rang borok tango ngendrong arat tema jung dal lama ni timi jung jal tai tui rong ni jung jal le tong abo same সমস্যা তৈবো এমন যে সমস্যা নাই সাময়া তৈ বাহাইনো সাপ্লাই হনিলে রনাই পাই ফবই ফাইকা কোন তাক ফাসি মুংসা অংয়া হেঙ্গা জং তৈনো বাগাইবো তৈ খন থাঙ্গাসে লঙা কুথুমা বুড়াই চরাই বুড়ি থুরে তৈ খময়া আগে জং তৈনো বাগাই সাথে অনেক কঠিন কা চলে মাতং ngendrong je sarkar ruling sarkar tong rong na saite nai kha je neta rok পলা যে